Jemaah yang berbahagia, hari ini akan kita bahas yaitu bila manusia itu tidak lagi mengenal sesamanya dan anjuran bertaubat. Bila saatnya kita tak lagi kenal mengenal. Walaupun dekat, saya dengan Haji Hamid dekat, Haji Mustafa dekat, tapi ada saatnya saya dah tak kenal. Bila saatnya itu? Itu yang kita kaji hari ini. Pada perkara ini, bilakah orang akan meninggal dunia, mulai tidak mengenal. Saya menjelaskan, manusia ini pasti mati, tak ada alasan. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti mati. Kalau kita tengok Quran, surah Al-Anbiya 34-35, itu dalil menjelaskan bahawa mati itu pasti. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Aku ciptakan keburukan dan kebaikan, kata Allah, sebagai ujian. Jadi mati ini memang kehendak Allah. Oleh karena itu, setinggi apapun ilmu orang itu soal perubatan, profesor ke dia, ahli perubatan, dia boleh obat orang, tapi dia tak boleh buat orang hidup terus. Doktor pun mati juga apa? Ya kan, doktor jantung mati juga, spesial, paru-paru mati juga. Minggu lalu saya jelaskan bahawa kita yang 60 tahun ke atas ni dan 60 tahun ke atas ni ibarat di airport, kita sudah berada di ruang tunggu, tinggal naik pesawat je lagi. Betul? Bukanlah cek tiket, ambil seat, itu lama cerita lagi. Dia suruh para penumpang sila tunggu dekat ruang tunggu. Tunggu ruang tunggu berapa lama? Tak lama apa. Sampai kita ni pun 60 ke atas itu tak lama. Itu baik. Oleh kerana itu, bila saatnya orang itu tak kenal lagi sama orang, maka dijelaskan, Ibnu Majah meriwayatkan dari Abu Musa Al-Asy'ari, dia berkata, pernah saya bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilakah orang mulai tidak mengenal sesama manusia? Dah tak kenal kawan, dah tak kenal adik-beradik, dah tak kenal tetangga, bila saatnya tu? Maka Nabi menjawab, apabila dia melihat kenyataan. Apa itu? Maut. Maut. Kalau dah tengok maut, dah tak kenal lagi. Lupa semua dah. Pertama, saya jelaskan dulu. Apakah malaikat yang mencabut nyawa itu datang kepada kita dengan wajah yang sama? Tidak. Ingat, ada malaikat datang dengan wajah yang tampan, gagah, berseri-seri, sehingga kita tak takut. Kenapa? Kerana dihadapinya orang baik-baik, orang alim, orang yang tak tinggalkan solat, yang rajin solat berjemaah. Itu malaikat datang pastilah, takkanlah gerun dia, mesti baik datangnya lah. Datang dia baik. Demikian kalau kita baca kitab Tanbihul Ghafilin, dia datang baik, sehingga kita pun tak gerun menghadapinya. Tapi kalau orang itu tak solat, tak mengaji, tak pernah ke masjid, hari-hari minum ekor, judi selalu, mabuk apa lagi, itu jam malaikat datang takkanlah muka-muka baik, pasti muka seram. Itu kalau dah muka seram datang, apa nak ingat lagi? Siapa nak ingat lagi? Saking takutnya lupa kawan. Kalau orang baik, saking terpegunnya dia, lupa dia kawan. Di saat melihat kenyataan itu, malaikat maut pasti kita akan tengok, saatnya ada. Saatnya ada. Sabda Rasulullah SAW, apabila dia melihat kenyataan, maksudnya apa? Apabila orang itu akan meninggal dunia, telah melihat dengan mata kepalanya kehadiran malaikat maut atau para malaikat lainnya.
Dalam hadis dikatakan apa? Hadis riwayat At-Tirmizi. Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi ma lam yugharghir. Sesungguhnya Allah masih menerima taubat seseorang selagi belum terdengar dengkur atau gargarah. Jadi kita tak boleh cakap orang Allah tak ampunkan dosa engkau, jangan. Saya bagi tahu itu. Siapapun orang itu, sejahat apapun dia, sesamsing apapun dia, ingat, bagi dia baik-baik. Saudaraku, sejahat apapun kau, sebanyak apapun dosa engkau, pintu surga masih terbuka untuk kau. Asal kau mau bertaubat, bagi dia happy. Jangan, muka kau ni kan memang double confirm ahli neraka. Macam dia pula ahli jawatan kuasa neraka. Apalah. Tak boleh begitu. Kita ni kalau boleh menyeru orang baik, happy lah. Sejahat apapun orang itu, selalu saya sampaikan, sebanyak apapun dosanya itu, pintu surga tetap terbuka asal mau bertaubat. Tapi sebaik apapun kita, ingat, sealim apapun kita, ingat, pintu neraka pun tetap terbuka untuk kita kalau sombong. Ya, taubat itu tertutup bila sampai kepada gara-gara. Ini dengkur dia. Saya sampaikan di sini beberapa perkara berenungan bersama. Ada sebuah riwayat, walaupun orang mengatakan riwayat ini lemah atau dhaif, ya, tapi paling tidak kita membuktikan betapa Rasulullah itu sangat sayang pada kita. Jadi pada satu hari Rasulullah itu bersedih. Kenapa sedih? Karena ada di antara umatnya yang banyak masuk neraka, sehingga sedih beliau. Lalu Jibril datang memberi salam, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, Allah berkirim salam kepadamu. Seandainya umatmu seumur hidup berdosa pada Allah, seumur hidup berdosa, setahun sebelum dia meninggal, dia bertaubat pada Allah dengan betul-betul taubat, Allah ampunkan dosanya." Nabi cakap, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tapi Jibril, tengok sayang dia, Alhamdulillah lah, tapi setahun tu 12 bulan tau. Aku khawatir umat aku ni hari ni taubat, besok sudah tergoda lagi. Tak tolonglah dengan Allah. Boleh kurang lagi tak? Jibril naik lagi. Tak lama turun dia, "Ya Muhammad, Allah kirim salam pada engkau. Barang siapa di antara umatmu seumur hidup berdosa, sebulan sebelum meninggal, dia taubat betul-betul kepada Allah, Allah ampunkan dia." Tengok, dari setahun ke sebulan, berapa jauh? Berapa jauh sayangnya Rasulullah. Dari setahun dia minta sampai sebulan. Apa kata Rasulullah? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tapi Jibril, sebulan tu 4 minggu tau. Mohonlah kalau boleh kurangi lagi. Jibril naik lagi, turun lagi, tak lama kemudian, "Ya Muhammad, Allah menyampaikan salam kepadamu. Barang siapa di antara umatmu berdosa seumur hidupnya, seminggu sebelum dia meninggal, dia taubat dengan sebenar-benar taubat, Allah ampunkan dosa-dosanya dan dia berhak masuk surga." Alhamdulillah, ya Allah, Alhamdulillah kata Rasulullah. Tapi seminggu tu 7 hari Jibril. Umat aku ni umat yang lemah, bolehlah kurang sikit lagi, boleh. Dia tak ada malu Rasulullah ini sikit pun. Kalau untuk umatnya dia tak ada malu ni. Janji minta tolong kurang. Kalau kita dah seganlah, dah berapa kali minta tak sedap lah, kan? Kalau ada orang sedap lah.
Rasulullah tidak. Untuk umatnya dia buat tanda sayang dengan kita. Akhirnya Jibril berangkat lagi. Turun, ya Muhammad, sesungguhnya umatmu seumur hidup berdosa kepada Allah. Satu hari sebelum meninggal, dia taubat, betul-betul taubat pada Allah. Allah ampunkan dia dan surga menunggunya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dari setahun, sebulan, seminggu, sehari dah. Itu pun Rasulullah cakap. Tapi aku nak minta tolong lagi lah. Satu hari itu 24 jam tu masalah juga. 24 jam satu hari itu, tak kurang sikit lah. Akhirnya apa kata Jibril setelah temu dengan Allah? Ya Muhammad, andai kata umatmu berdosa seumur hidup, berdosa seumur hidup, badan pun dah kaku dah, tangan pun dah layu, tak kuat, terbaring sudah di hospital, terbaring di atas katil, dah banyak orang datang tengok dah. Tapi selagi belum gara-gara, selagi nyawanya belum sampai sini, dia menyesal kepada atas segala dosa-dosanya, Allah ampunkan dosanya. Nah, mungkin pertanyaannya mudah. Semudah itukah Allah mengampunkan kita? Ya, sebenarnya ada rahasianya. Apa rahasianya? Ini kabar gembira pada kita, ya kan? Begini, Allah itu punya kekasih, yaitu Rasulullah itu kekasih Allah. Betul tak? Allah juga punya musuh. Siapa musuhnya? Iblis. Betul? Okey. Kita ni hamba Allah yang banyak salah. Hamba Allah yang banyak salah. Sekarang saya tanya, kalau kita masuk neraka, yang happy siapa? Iblis. Yang kecewa siapa? Rasulullah. Tu, ingat baik-baik. Maka Allah beri peluang untuk bertaubat sesuai dengan janji mereka dulu antara Allah dengan Iblis. Dalam Quran dikatakan itu, aku akan goda manusia ini, kata Iblis, selagi darah mengalir di tubuhnya, dari depan, belakang, atas, bawah, aku akan goda. Kata Allah, silakan kau goda, tapi aku tetap berikan ampunan, kerana ampunan itu milik Allah. Iblis boleh goda, tapi ampunan milik Allah. Sekarang begini, kita hamba Allah, bertaubat sekarang, Allah kasih jalan untuk taubat. Sekarang pertanyaannya, mudah sangat kalau Allah ampunkan? Mudah. Bukan masalah dosa kita banyak, bukan masalah kita nak jadi baik, bukan. Sebab kalau Allah tak ampunkan kita, yang happy Iblis, itu masalah. Iblis suka betul dia. Bila Allah tak ampunkan kita, maka Iblis itu gembira betul, merdeka dia. Sementara Rasulullah kecewa, sementara Rasulullah menangis umatnya tak diampunkan. Untuk itulah Allah ampunkan kita. Kenapa? Kerana Allah nak gembirakan Rasulullah. Itu sebenarnya. Kerana Allah mau gembirakan Rasulullah. Caranya dengan mengampunkan dosa kita. Itulah kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kalau Allah tak ampunkan kita, Rasulullah menangis, Rasulullah kecewa. Allah tak mau Rasulullah kecewa. Allah tak mau. Itu sebabnya. Jadi sekali lagi, kita yang sudah berumur ini, ya, sudah saatnya lah, saya katakan, untuk kembali ke jalan yang Allah ridha. Soal salah, soal berdosa, namanya manusia, siapa yang tak bersalah? Saya selalu sampaikan itu. Kullun nas khata khairun khata at-taubah. Semua orang pernah bersalah, kata Nabi. Semua orang pernah bersalah. Tetapi sebaik-baik orang yang bersalah itu, dia sadar dan insaf kesalahannya. Itu orang baik. Di semua orang pernah bersalah, iya. Tapi orang yang baik,
dia sadar dan insaf atas kesalahannya. Ini kadang-kadang dah banyak salah, tak insaf-insaf, itu yang jadi masalah. Betul orang tak baik lah tu, saya katakan. Na'udzubillah min zalik, semua na'udzubillah min zalik. Ya. Jemaah yang berbahagia, dalam firman Allah surat An-Nisa 18, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walaisatit taubatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtul an. Dan tidaklah taubat itu diterima Allah dari orang-orang yang mengadakan kejahatan, yang hingga bila datang ajal kepada seseorang dari mereka, barulah dia mengatakan sesungguhnya saya bertaubat sekarang. Artinya apa? Jangan nanti orang yang bertaubat itu setelah ajal sampai, mautnya dah datang, kenyataannya sudah nampak depan mata, itu jam baru nak bertaubat. Nah, itu jelaslah salah, itu jam lah, semua nak itu jam. Dan nampak malaikat maut, baru. Bukan. Jemaah yang berbahagia, anjuran segera bertaubat manusia wajib sebelum melihat kenyataan di atas terjadi, sebelum gara-gara sampai, maka taubat sangat dianjurkan. Dikatakan dalam surah An-Nisa 17, A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Summa yatubuna min qarib. Kemudian mereka bertaubat dengan segera. Jadi qarib di sini bukan dekat diartikannya, tapi segera. Ya. Menurut Ibnu Abbas dan As-Suddi, kata-kata min qarib dengan segera pada ayat ini maksudnya ialah sebelum sakit mati. Jemaah yang berbahagia, kenapa segera bertaubat? Itu tadi, kerana tak tahu kita bila sampai ajal, bila sampainya, entah sedang apa dia, kan kita tak tahu. Makanya dianjurkan untuk bertaubat sesuai dengan firman Allah apa? A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard wa iddat lil muttaqin. Segeralah mohon ampun padaku, kata Allah, dan segera menuju surga, yang surga itu seluas langit dan bumi. Jadi segera mohon ampun maksudnya apa? Kerana kita tak tahu, entah besok, entah lusa, jangan-jangan ini tahun terakhir kita, mana kita tahu? Makanya jangan tunggu. Jemaah yang berbahagia, hukum taubat itu fardu ain. Fardu ain artinya apa? Kewajiban diri sendiri. Kalau kita ada orang tak bersalah, saya pernah sampaikan, Nabi Adam bersalah, dia dikeluarkan dari surga. Saya tak mau cakap diusir, bahasa tak bagus. Dengan Nabi tu ada cakap kasar, ya? Adam. Kadang orang cakap Nabi Adam diusir dari surga, itu bahasa kasar. Janganlah beradablah kita dengan Rasulullah, dengan Nabi kan. Dia dikeluarkan dari surga kerana ada kesalahan yang dilakukan. Iblis juga bersalah, ya kan? Di surga juga dia bersalah, dia dikeluarkan dari surga. Okey. Tapi perhatikan, kuncinya untuk masuk balik apa? Taubat kan? Taubat. Nabi Adam dia bertaubat. Setelah diturunkan Allah, dikeluarkan Allah dari surga, Nabi Adam diturunkan di mana? Di India, satu kota kecil bernama Allahabad. Saya tak tahu Allahabad di mana, mungkin Haji Ali faham lah. Siti Hawa di Jeddah, di Bunda Hawa di Jeddah. Lalu selama ratusan tahun mereka saling mencari. Waktu cuma ada dua manusia, dengan mudahnya dipertemukan Allah,
di Jabal Rahmah, di padang Arafah. Di situ mereka bertaubat sehingga Allah ampunkan dosa-dosanya dan dia kembali ke surga. Nah, iblis dia tak mau mengaku dosanya dan tidak mau mengaku dan tidak mau bertaubat. Kenapa? Karena sombong. Ini orang sombong. Orang sombong dengan nasihat nanti mengamuk ni. Betul. Orang sombong dinasihati mengamuk, orang sumbing dinasihati tidak, dia diam aja. Itu bezanya orang sumbing sama orang sombong. Orang sumbing dinasihati dia diam, tak bercakap. Orang sombong dinasihati mengamuk, ada je salah orang. Ya? Nah, sekarang kita nak ikut mana? Ikut style Nabi Adam. Okey, salah, memang manusia lah, salah apa. Tapi taubat, itu style Nabi Adam. Kalau tak taubat berarti ikut style iblis, selesai. Iblis endingnya di mana? Di neraka. Jelas. Padahal Allah kurang apa? Kurang apa? Selalu saya sampaikan. Kurang apa Allah tu baik? Dibandingkanlah kita yang ada sekarang ni, dosa kita. Kalau cakap anak muda, chicken lah dosa kita ni. Chicken apa? Orang Singapura terutama tak ada banyak dosa. Kenapa? Kalau cerita dari kisah-kisah yang lama lah, cuba tengok. Ada orang membunuh 99 orang, kan? Last dia bunuh satu orang. Yang satu ini bukan tercalang-calang, ulama dia bunuh ni. 99 orang biasa, satu ulama dia bunuh. Jadi 100. Lalu dia insaf, menyesal, taubat kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. Tak sempat beramal. Baru-baru nak pergi ke tempat itu. Tempat yang disuruh. Supaya dia hijrah ke sana, beramal di situ. Belum sempat sampai ke tempat itu, meninggal. Endingnya ke mana? Surga. Tengok 100 orang dia dah bunuh tu. Orang Singapura ada ke bunuh orang 100? Tak ada. Ada tak bunuh seorang 100? Tak ada. Apa nak buat kalang kabut? Kalau saya cakap relax, brother, relax, boleh apa? Kalau 100 orang dia bunuh, Allah boleh ampunkan. Kenapa Allah tak ampunkan kita? Bukan karena kitanya, karena Allah ingin membahagiakan Rasulullah. Itulah kuncinya. Itu kuncinya itu. Karena Allah ingin membahagiakan Rasulullah. Itu aja kuncinya. Sebab kalau Allah tak ampunkan kita, yang bahagia ini tetangga sebelah, setan, iblis. Itu. Ya. Di taubat itu hukumnya wajib fardu ain. Dalam surah An-Nur 31 dikatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Dan bertaubatlah kepada Allah, hai orang-orang beriman, dengan sebenar-benar taubat supaya kamu beruntung. Dalam surah At-Tahrim ayat 8, hai orang-orang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan taubat yang semurni-murninya. Ada syarat apa? Adapun syarat-syarat taubat ada 4. 4 perkara lah. Syarat taubat 4. Pertama, penyesalan dengan sepenuh hati. Menyesal dan langsung meninggalkan maksiat seketika. Ada menyesal tapi dia jalan juga. Menyesal. Astagfirullahaladzim. Tapi dalam hati, nanti kalau ada chance buat lagi. Tak boleh gitu. Itu kalau ulama cakap apa? Istighfarnya nak kena istighfar lagi. Itulah. Jadi syarat pertama, menyesal sepenuh hati dan meninggalkan maksiat seketika. Menyesal berjudi, tinggalkan. Kalau dah menyesal lah, astagfirullahaladzim. Tapi judi tu, tak salah, kau taubat tapi judi. Pelan-pelan lah nak tinggalkan, tak boleh sekarang. Astagfirullah. Mana boleh sekaligus, tak kuat. Itu bukan taubat. Ya kan? Astagfirullahaladzim. Aku dah banyak minum arak. Astagfirullahaladzim.
Sekali besok dia tenggak arak. Tak boleh lah tak minum, sakit badan lah. Kena kurang pelan-pelan lah. Biasa minum sikit, sekarang sikit adalah. Tapi dah kurang lah, jauh kurang. Kasiru faqalilu haram. Sedikit atau banyak itu haram. Itu. Jadi menyesal penuh hati, meninggalkan maksiat seketika. Yang kedua, bertekad bulat tidak akan mengulangi. Itu. Terus ada disimpan dalam hati. Tidak akan mengulangi lagi perbuatan itu. Lalu ada perasaan malu kepada Allah dan takut kepada Allah. Jika salah satu syarat-syarat tersebut tidak terpenuhi, maka tidak sah taubatnya. Itu baru menyangkut dengan Allah, belum menyangkut dengan orang nanti. Lain lagi ceritanya. Akan sampai kajian kita. Pendapat lain, di antara syarat-syarat taubat ialah mengakui dosa dan banyak beristighfar yang berakibat lepas sama sekali dari ketagihan berbuat dosa dan berpengaruh nyata terhadap sikap hati-hati, bukan sekedar ucapan dengan lidah. Jadi ada pendapat mengatakan bahawa taubat itu ialah mengakui akan segala dosa-dosanya. Saya sedikit menyampaikan bagaimana Nabi Adam AS dalam doanya. Bagus sekali. Apa doa Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Itu. Artinya apa? Dia mengaku bahawa Nabi Adam telah mengaku di depan Allah telah menzalimi dirinya sendiri. Kenapa? Kerana buat salah. Jadi semakin kita banyak buat salah, semakin banyaklah kita menzalimi diri kita. Nah, kita yang dapat nanti akibatnya. Nabi Adam dia tak cakap masalah iblis tau. Dia tak cakap, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami gara-gara iblis itulah dia buat hal, aku pun tergoda, itu pasal aku. Kan? Macam kita lain, kita kadang-kadang dah salah, aku sebenarnya tak mau tau, tapi dia lah. Dia ajak, kalau dia tak ajak aku tak, apa kau cerita ni? Kita bukan budak-budak. Bukan anak-anak lagi. Ya kan? Ada tu. Aku sebenarnya tak mau tau, tapi dia datang, dia ajak tau. Aduh, baik. Tapi kalau dia tak datang, mungkin aku tak buat. Tapi dia tahu tak itu haram hukumnya. Sama satu hari, saya cerita sedikit. Ada satu hamba Allah datang jumpa saya. Pukul 12 datang. 12 malam tau, bukan 12 siang. 12 malam. Aku ketuk pintu, Assalamualaikum. Sebelum saya diam aja lah. Siapa malam-malam ketuk pintu ni? Tapi saya pastikan kita Islam, kenapa dia bagi salam? Assalamualaikum. Saya pun cepat-cepat lah kan. Waalaikumsalam, buka pintu. Saya tak kenal orangnya. Bilang, siapa ni? Awak Ustaz Windu kan? Terkejut juga saya kan? Muiz ke? Mana tahu apa? Betul. Saya nak jumpa awak lah sekejap. Dia datang buat perempuan satu. Dalam hati saya tapi, oh mungkin nak minta nasihat rumah tangga agaknya. Mendadak, mana tahu? Yalah, duduk. Dia cakap apa? Ustaz, kalau Ustaz tak nikahkan kami, Ustaz tanggung dosa macam nak lempang. Boleh cakap macam itu depan saya? Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz kena nikahkan kami tau. Kalau Ustaz tak nikahkan kami balik hotel buat hal persetubuhan, Ustaz tanggung dosa. Masuk akal kan? Kau makan cempedak, aku kena nak getah dia. Aduh, itu bukan ajaran Islam. Sebenarnya kau tahu salah tak tu? Tahu. Ya.
Dari mana pula? Apa hubungannya aku tanggung dosa? Karena ustaz tak menikahkan. Ada dua kesalahan. Pertama, menikahkan orang tua harus ada tauliyah. Harus ada tauliyah dari pemerintah setempat. Tak semua orang boleh menikahkan. Bukan bicara sah atau batal. Tidak. Salah dari segi undang-undang. Kalau kita menikahkan orang sedangkan kita tak ada tauliyah, tak boleh. Kita boleh tuntut penjara. Lain itu. Tapi kan ada kodi situ. Memang dia nikahkan, tapi kan ada tuk kodi situ. Boleh. Bapak boleh nikahkan, boleh. Tapi kan ada tuk kodi situ. Itu boleh. Yang kedua, kau datang saksi tak ada macam mana? Kan saya nak cari saksi mana? Belum, tak boleh. Dia boleh mengamuk betul dia. Jadi itu jemaah berbahagia. Ya. Jadi taubat itu ada syaratnya. Baik. Arti taubat. Ali radhiyallahu anhu pernah melihat seseorang seusai salatnya berkata, "Ya Allah, sesungguhnya aku mohon ampun dan bertaubat kepadamu dengan segera." Maka Ali menanggapi, "Apa ni? Sesungguhnya cepatnya lidah beristighfar adalah taubatnya para pendusta, dan taubatmu itu memerlukan taubat lagi." Artinya apa? Kalau kita bertaubat, jangan cepat-cepat istighfarnya. Ada astagfirullahaladzim. Tidak dihayati, dipahami maknanya itu. Sambil menyesali perbuatan yang telah dilakukan. Lalu orang itu bertanya, "Wahai Amirul Mukminin, apakah taubat itu sebenarnya?" Ini Ali menjawab. Bagus jawaban Ali, kerana Ali itu gudang ilmu. Maka Ali menjawab, taubat adalah sebuah kata yang mempunyai 6 arti. 1. Taubat atas dosa-dosa yang telah lalu, artinya menyesal. 1. Arti taubat. Jadi taubat artinya apa? Menyesali atas segala dosa-dosa yang telah dilakukan. Lalu yang kedua, taubat atas melakukan kewajipan-kewajipan secara tidak sempurna. Dengan cara bagaimana? Dengan cara mengulang balik. Banyak solat kita barangkali tidak istiqamah, terlalu laju, ya kan? Kadang mengaji ada riak, maka hendaklah diulang balik, diperbaiki. Yang ketiga, taubat atas mengambil barang orang lain secara zalim adalah mengembalikan kepada pemiliknya. Jadi, kalau ada barang orang terambil dengan kita kena balikkanlah. Kena balikkan. 4. Membiasakan diri melakukan ketaatan sebagaimana sebelumnya terbiasa melakukan maksiat. Waktu belum taubat, dia terbiasa buat maksiat. Sebelum taubat, biasa buat maksiat. Kalau dah taubat, biasakan buat taat. Itu dia. Itu perbedaannya. Kalau dia sebelum taubat, dia terbiasa buat maksiat. Tapi setelah taubat, dia hentikan maksiat dan dia terbiasa buat taat. Itu betul-betul taubat. Yang kelima, membuat nafsu merasakan pahitnya taat sebagaimana sebelumnya merasakan manisnya maksiat. Sebelum bertaubat, sebelum taubat, dia memang suka mengumbar nafsunya pada maksiat. Tapi setelah dia bertaubat, sepahit apapun tantangan itu, sesusah apapun tantangan itu, dia tetap arahkan nafsunya
untuk melakukan ketaatan. Itu betul-betul. Yang keenam, menghiasi diri dengan taat kepada Allah, bagaimana sebelumnya menghiasi dengan maksiat. Jadi kalau sebelum taubat suka bermaksiat. Sesudah taubat sudah dia hiasi hidupnya dengan dengan taat kepada Allah. Baik, saya kira itu dulu. InsyaAllah kita jumpa lagi lain kesempatan. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya.